BTLP husu komunidade labele halo ligasaun ilegalmente ba bee moos, tanba fó impaktu ba ema seluk la asesu bee ho di'ak. Jestór empreza bee Timor-Leste, Eduardo Ximenes, hato'o kestaun ne'e tanba sistema kanu kanalizasaun bee Timor-Leste ne'ebé hakoi iha rai okos, tékniku BTL identifika maioria komunidade iha kapitál Dili halo ligasaun ho ilegalmente, hodi fó impaktu ba komunidade seluk labele asesa bee moos ho di'ak. Tuir Eduardo, durante ne'e parte tékniku hadi'a ona sistema kanalizasaun bee tuan iha kapitál Dili, maibé problema bee moos to'o agora seidauk rezolvidu, tanba maioria komunidade iha kapitál Dili halo ligasaun ho ilegalmente, no balun uza sañu hodi supa bee. Iha laran ne'e hotu, maibé komunidade balun ladún koopera, metru kontadór be ita tau tiha, sira bá sobu fila fali. Entaun, ida-idak sobu, kuandu iha fatin barak mak sobu ona, entaun hakarak ka lakohi, bee tenke hamenus presaun tanba bee ne'e ita uza ninia, kuandu kanu kuak ona, presaun ne'e menus ona. Ne'e mak husu ba komunidade para apoiu, labele hanesan estraga metru kontadór ne'ebé mak ita instala iha uma-uma, labele bá hasai fali. Tenke koopera ho ita-nia governu para agora daudaun ita hadi'a ona, bele asegura nafatin ninia sustentabilidade ba futuru. Iha parte seluk, jestór BTLP ne'e promete, ekipa tékniku BTL sei hadi'a hotu kanu kanalizasaun bee moos antigu iha kapitál Dili, nune'e fasilita komunidade asesu bee moos ho di'ak. Iha laran ne'e komesa ita alargamentu estrada, ho bee, eletrisidade, tanba Ministru Orientasaun tenke la'o dala ida. Entaun agora daudaun ita hadi'a ona balun, iha parte balun ita halo foun iha Dili ne'e, parte balun ita halo ona expand kanu foun hotu. Ba ne'ebé agora daudaun bee ne'e hakarak ka lakohi nia presaun aumenta. Entaun agora, tanba kanu balun husi Indonézia nia tempu, husi ne'ebé agora daudaun ita hadi'a ne'e komesa junta ida ne'ebé tanba kanu ne'e kleur ona. Ho tinan barak ona, mais ou menos iha 40, 50 anos ona. Problema bee moos iha kapitál kontinua sai preokupasaun públiku, tanba komunidade balun uza bee la ho responsabilidade, nune'e fó impaktu ba komunidade sira seluk la hetan bee moos. Daudaun ne'e tékniku BTLP identifika ona kanu kanalizasaun bee ne'ebé kuak iha kapitál Dili hodi hadi'a. Abraão Amaral, GMN.